okone njira ya jogo no toro gatagativwa mono bumwa bwaho ayori kwabere gukurangira igoro yangire gukoywa kero kene ayori kwabere wosaba kwabere somusunte kwabere semechano kwabere sama konwa mange omonne nyasawo bekilinganelia semambie ayo tegerede tiango teinga tali aso wanja kwao nyasawo kobekire wategereire asemambie iliyobone bwa nyasaye unyale basoigoro yawo anchao ngeli bagalike ina bondo chinunya goshugulika kunya koshugulika iganalia anchanga libagali kegere nkwana monaye karanza sinini ongeli baga omonne nyasaye akwana mono buma bwawo nagatura chikukura sugusaba monne nyasaye wikago nchole nanda okora baramangana maya nabiringo kwana mona abantu abange nabiringo saba nabantu abange nakurwa sesimi abere bakonga krisima bwateme chano no mone wimigando bari gukubakora amangana manne iyo yentungire nyasaye abekirime yubumabwane asingenjo yawo ayo chandegete urime yomusunte tagete okwana igoro yeli ngana kunga the power of prayers chinguru chiamasabo imantara kona linganeli tiansabe tata silitaria Yesu nago sabiro mone none sisi nelingana liao sisi ni motegereri sisi ni origere tinyasaye asilitaria no buyabwa uti umurabere iliyo mone no moko manuru kwa igoro n'ekiguja ugitale imyama mbera Yesu Kristo nasebera kwegena amen tageto yo mintone nkwa nase birebyase ebirebike alafu nintwale libagali yengi iwo kwana na kuroboro lya mangana alinya saa koline asama gema y'abantu wetraseke we Kristangaire nirankwa na igoro lingari kunga the power of prayers chinguru chire asama sabo abandegero kendo kuiwango gosaba oyo mintone tete uko manyana nenko nyoli asema mbienga chinguru nchira asama sabo chinguru nchiro asokurangire igoro chinguru nchiro ase okurangiria Kristo asengencho na roli ebinte binge byokolekana wete asokurangira ko nabere ngorangiria na kyo monena ntebiringa kwana amono musubati uli asebirebi andekero kinna bikunyale kananga emechano nero wetera asenaro rasege sunte ogima waikire wabeire omulima emechano wasinyo wakane nyomba kwabeira semechande menge amalwira awosongerete ontebiri nkwana monango otebyanga chinguru nchira bekirime ane eliyo nyale okoroka linganeli kora aliwere na wekeya na otwaro kwena no gosemelia se Kristo eliyo nyale gosabamo naye uikoru asemechando asili italia Yesu the powers of prayer chinguru power of prayers chinguru chamasabo amangana na alatatu amasabo agokora ara manene ekero monta korangeria igoro nyasaye awika okora asobo mabo monto oyo osibire montora semechano montora samarwaire montora sobo sibwawe meikaya birecha montandekero kenda abantu bayimugete bakaire ngena ngeni yawo andekero kende ugatambuke ebintu bono mubiro wo chandekire iguri namarwaire tagetengo tebye mnangu kwa nasema mbia bono biyecha nigakobe kemeto nonyina sabantu bagotara kigora no kero utambuka watambuka tandero kende goswa nyomba bu kayunga no kurugo kuruma tali ngana li arengeri ya kawaida nabe kunyana kane meika ya begetwe asalia ebawote banga asayo yanaitwa ngome usina asibire chabegete bintu byaye asenjo okurwania na umoneno owekilinga ne lya semiane egene nkwane chinguru kira so saba andege okena bore welinga neli oriro ko bali lienge oriro ko bali litabwa tinguru lakini asenya sae na so kurangeli uruti waigoro chinguru nkirararo ningo tebya mangana ya tatomone na kwana mona inchi number 1 ekero monta kurangeli igoro chinguru chenya sae kiro cheikire wikachire tokoboliwa litangani
ekero chinguru chia Nyasaye chiekigwitira samasabo nigo chikore tokoboriwa. Enamba ya kabere chianyara gutubura ebintu biri bisekanete bintu mbirandekero kende konyoba biwo cyando mungina utamanyeti bire bintu bire raisi bire bintu oburanyare ko bimanya kore na sengenchu ore asota nyare ko birora obekira somothunte asokurangire igoro amangana ni gagoturwa kwanya kumanya asoberete inambende wete asogusaba nabo kwirania ogosaba nabo kwirania ebintu biyaho bisirete ebintu biyaho biyabwadetwe ogima bwaho bwadetwe bande bakaira kibice cyaho bagakibeka imeye bintono byabaganga asogosaba ekero arangiri igoro omonene mwikonya Nyasaye nabwate serikali yaye nabwata malaika baye abwekero omuntu yose omusomboye arangeirie ekero omusomboye arangeirie akobatomo bachika bagenda na sebinto by'omuntu ibisibire banyara gusansura nakeko eranga amaliga okwana nonye na se egetabu kiriyo okora kwa batumwa abasomba banyasaye Petro ekero babwato babekwa imeyechera kabakorangiria igoro omonene agatoma nekero omonene atoma akanyara kobairania asensemo yabo sengenchikonyo babekirwe imeyechera imeyomosunte nekero mu malaika atomwa soa ase enyomberia marikago ntebyanga omu malaika oria agasara agachakira asegesiri keime agachakira chinyororo abasomba bari basibetwe akachibuturana agasoa ase emerango yarengene chichuma yasekire buya yabekire biburi agachaka goyobuturana iri agachika abasomba banyasaye akabatebya tenena namosoke bagasoa ase abo bagasoa soburabu engencho yenenga namba iseto amasabo nabaho koyeneria ebintu byaho byasibisirete ebintu byaho bisibire andekero kendo bomabwao watantaniwe wetira sogosaba no kurangira Nyasaye chinguru igachire asamasabo tegete turigeria samariko egetabu ya Yeremia 33 uchakereyemo na kyamarika okwana Biblia wote baiga ekero Yeremia agenderete kobera asegora yenyumba y'abasibwa awashe nyumba y'oboruti ringana lyo monene ligacha asale lya kabiri likamotebya ayanaro monene oyo tongetense oyo yebombeta kayekora egendere kobaho ere oyo elietalia eno monene agoteba ndangelie na inche ningoirenelie ningokelie amangana amanene abisekanite ayo aye otana komanya omosacha omosombo Nyasaye omobani Yeremia ekero bamubwata bamubeka segora egora y'abasibwa bamubeka segora y'abantu baiteta abantu bamubeka segora y'abantu bakorete bisanga abantu bakorire bintu bitage omosombo Nyasaye gakireta segore tete okwano ominto nabe konyarekana asemambe asenare kwabekruwe egora nere kwabekru asemambe nakyo monena ntome irengo tebye ngachinguru nchiro rasama sabo nabe konyarekana ruasegore nabe konyarekana omate gora nase ase monomona gatotange gora gatote abona segora segeusi na sokonyora nebintu bibekire echogyo ebintu bitugutiro nabonya ebintu biri byose byatumegete byasarekire byabekwa segora ebintu byose bichimbori no chire ebintu nabikobe kuna segora ago tari asobweli none chigo kora bichigo so segora igora la yasagaya engencho yenenga omosombo kabekira asabe kabekira sobo semarigo tari kabekire inse yobore ndio bonene
asenga nchu yaki nabekonyaleka n'omusacha osomukungu asoba umabwao kwabelira asegura omonene ontumira asemambie nkwanamo naye ngawetera asokorangeria naloyo moyo tongete igoro nense enigakoro kwa nyasaye gagochika asemambie yagoteba nga chinguru nchiraroro chinguru oyo minto nchirasogosaba chinguru nchire chirakonganye kurwa wasore chinguru nchire chiragonchore chinguru nchire chirakobeka sobwena tokobera asengencho ekero mugwate Yeremaya yaba muira saba siwa nasengencho buyabwa Yeremaya namangana arego korare ngamaya asengencho amaroro umusacho yabwate umubani umusombo nyasaye yabwata amaroro ngamanene montonde byenso watamarara manene tengo tebuna ngokwana sema myabono amangana na mango wetera michano ne menga abantu watamarara wetera liyo musacha muna Yusufu akaba wetera mangana manene asenge chengena ngani yaye abekonya rekana asamarara yo wate byasara biri wachakire murubeliyo ne byokora bachire mamincha naye bakobekya segura omonena agamara gukwana manganaya nariye lingana nya santo mirengo kwanira se emambye agontebe nga chinguru nchira sokorangere igoro chinguru nchirongo tebye oyo minto tawechaya yo minto takoiranana nabe konyalekana kwalelira mariga nabe konyalekana kwalelire kwabeire kwawe chinsoro lya sabanto kwawe chinsoro lya sabanyanabi kwaina nechibeza cha sabaganga torakonyeka omonene bwemegano ntebirye asemambire ngo tebye nakiyalenge buya onyare korangere igoro nakiyalenge buya onyare komurangeri nyasaye nakiyalenge buya omanye korangeri igoro asenge jogedra sokorangeri igoro amangana ya tato nacha sobo mabwao lingana litangane omonene nale tokoboriwa kurwa semekeyo ekero Yeremaya arangeretie omonene akamusibora akamurusha sogosibwa akamurusha segora oyo mintona sema myabono monene gagontebye iga nakiyarenge byasema mye obekeri ulia onse orangerie igoro ne bwate chinguru chinene nyasao wekere chinguru chinene asenge nchoma bwao amarika gagontebye iga omonene akamana okwana Yeremia akamotebe Yeremia incheni nchomone nyasaye natongete igoro nense nabyonse bimenya taroro ndange Yeremia na incheni ngo itabere omone no tomira semambye kokwanira sebirebi ngotebye ngaye nabekonyale kana kwabe go kurangeria asebirebi nebiro byekebene nyasabekire agontebye ngarangeria nere nago itabere nyasao beirange asenge ncho itabera obeirange asenge ncho koiraneria nabekonyale kana wasabire asenga kentambe kore nasebirebi omonene bwemegano uli ogochika monene otebire kwana muna abantu bane atebye bandangerie na inche nimba itabere mekerago itabere tarigokira yagotebana inche nimba okererie mangana manene ayo batana kora wese batana komanya yo mintone mechano nere waeteire menge chinguru nchirora sokorangeria nyasaye chinguru nchirora sogosaba chinguru nchirora sokoimoka na wakerio kibosi wo monene iye birengeri biya motebe nyasaye nonye naso inda segora egora ya marwaire nonya kinda se wemechano nabekonyakana nasebe byane imokyama okao musubati mokyama okao mongina motebe nyasaye nyasaye bwemeganda nyasaye watongete yoronense na chira sore andeke okena kore mamicha
n'obwo bunene bwawo musabe Nyasaye okwabera Nyasaye nigakwabera marika gotebaiga elio monene agatebe Yeremia inangerie na incheningo itabere ande naborabora seme chano na kiyarenge byasema mbiyabono oirebire byo mintone omurangere Nyasaye motebe Nyasaye asebiyebi ayenaye Nyasaye naye wantongete naye richiburi wo mabwane naye orandwanere na naye orankonye asenge ncho yaki omonene orireira niyagontebye abantu bane bandangerie asenga kiyeme chando bandangerie asenga kiyamabe bandangerie asenga kiyomawoko bandangerie asebira bino byonsi enambe ntangani nawe tenga chinguru cyo otoreka chinguru cyo masabo number 1 kweka chikurushe ase obusibwa oyo mitone abana ba Isiraeli kabara sobosibwa hari asomo sachukuro kuvarao oyo lengobo murwoti waba misi yasenga kielia ekremire muyabe merito bagachaka kolera ekero bachaka kolera bakamurangeri Nyasaye ekero bachaka kolera bakarigeria igoro ekero yesaje mona chikorigeria akarora abantabo mahene bamwire kondiya omone Nyasaye ekeraroche agaikasenge njo yabo oyo mintone takorigeria abanyanabi mwanya bantu tawokonya ongo kiwono musombo yomo oyo kwa Daudi yawotebaiga agatene nakarigeria asebitunwa ekerarigeria sebitunwa akabete bitunwa maiso ebitunwa bekonyarekana n'abantu bamwe barenge igoro hantu bamwe babwate kibesa akina Abinadabu akina Eliabu ekerabarigeria akanyoba bokonyi mboyo omusacho yakamana gotebaiga obokonyi wanenga iborarwe akayira nagateba obokoni wane nigo borase Nyasaye oyo tongete yonense nakiyarenga semambi yabono mintone onyale korigere igoro murangere Nyasaye motebye Nyasaye ayenayo mone bwemeganda nayo randwanere nayo randusha sobosibwa nayo ranyale kongobogima wokoboriwa nayo ranyale komboria kurwasemika iri mamijara muno bwana yo mitone bangana na arabisekanete ekere mia kara segoreye akamurangeri Nyasaye nekera murangeri Nyasaye omonene bwemeganda akarorekana omonene bwemeganda agaikase Yeremia agansa komoro kemangana manene Yeremia karobo sibore notagetobo sibore mintone murangeri Nyasaye nakiyarenge uyo murangeri Nyasaye onye gotete okoboriwa notete kora mangana manene amangana bisekanete notete kora mangana ayotana koiwa notete kora mangana otana kora na maisao notete kora mangana notete koyaneriwa andege kenengene yao andege kenobo mabwao andege kenebwa iretwe ogachencheriwa okaewo bogima bwemechano okaewo bogima bwokwangwa asemambi yabono omone no tebire murangeri Nyasaye angeri asemambi ainare konyora bangina abaranyale kolero monene kainale konyora basacha abanyale kolero monene amotebe Nyasaye Nyasaye bwa Israeli ainayo kolwa chinguru nayo koimokereria nayo korokya ebinte binene ainayo koboria nayo koyeneria into byose byito byasirete Nyasaye bwemeganda nere nanyale okwirendio mitone kaitenkwa namona yasebire bingote byenga Nyasaye nare amonaye malika oteba tomendra kitabu kia Yakobo etabu kia Yakobo inye Yakobo inye awosoma kwaye eyemo amalika otebaiga ese ino kurwana ebira asega tia ino ngai bikorwa ine tibikorwa so
korwa wase okuwania kwaino kobe okorwana nebimo byaino nigo mokugania korende timori na gento moita na koba neribero korende timo konyora gento nigo mokoresegi na kurwana korende timori na gento kiagera timori gosaba emechande yewe tanaine ese yere atigati yao okowani okobwate na sengenjo yaki kiyekowe kuna kwemurungania intebyoshi na sengenjo tarasaba no saba ko na gukora agerigo yayigoke amangana manena korekane antombale ngokwana babo kwarengo mosabyo muya oweka katika bere bire chaka otegera agakobeka imeyegora bono kwabire imeyegora nigore imeyobosibwa na kyomo nagotebya ese yere katikati yao ere katikati yenyomo yao ne yaki katikati yemeremo yao ne yaki omonena otebire saba sebirebi omonena oletira okoboliwa monena oletira amangana manene ayawo chikoya okiasoma wao monena oletira amangana manene ayawo chikoya okiasabana bao monena oletira amangana manene ayawo chikoya neliasoma bwasemami na kiyarenge buyomo iseke na kiyarenge buyomo ngina asebirebi otebe monene una Ezekia tebete egro Ezekia iwete ripoti aiwa mangana ngebeka mamwange amone nyomba yao ya Ezekia kochore okwa omusachori akarena ochenyasi akamurangeri nyasaye na kiyarenge buya aseme chandeyo owetera yo mintone asemambi yabono wetera seringaneri nyasaye onchobe kobosi wao elionsaba naye imokyo kwegena owe kobosi wao nse elionsaba naye yo mintone amasabo ni akora mangana manene na kiyarenge buya okwa namona nje andegero kenunga kiresimi nsaba monaye antabange bakwana monanche na sabira mona barbo no manenya saore kanire na kiyarenge buya bange na nche korokelinga kyubwendo osaba asengi chama saboni gara mange amasabo na mange masabo tali go saba komo amasabo na mange nebi wango bya masabo mbiraro na kyomone nante bya semambi kwa namonaye ayole ulinime chando ayole nobo kongu ayowetera mankongu amange asebirebi iyo nyasaye orangeli omonene turangeli amonaye wakeshimiye kwa namonaye saba monaye aseme chandeyo obo oli okwegena ili nyasaye bemeganda anyale okobolya kulwa aseme chandeyo ili nyasaye anyale okwirana ebintu byao byasirete ili nyasaye anyale okomorembe ili nyasaye anyale okomangana maya aserietalia Yesu yasema mbiyabono tromone bemeganda oseseni nani nyasaye komende chinguru asebirebi samarietane yangoro kwa apostle Edwin Kiriabo kurwase kanisa ya Restoration Fellowship Ministry egotoka getare ligena Kole Junction akoge na jisemo cyabosongo wetenzira ya chogo nyumotrega stechimiwa ligenere maega no togo sasima asibare nsemo no togo murangeli monenya sai o ntatiko skwana koi namba ya nesimi alavu saba monaye ayogotere mechano na gotebringa chinguru njira soko saba na nyasaye bwemeganda nanyale okurwanirira tigansaba monaye iliyo monena gosenie aserietalia Yesu tatotoro kwegena ndege okere turanyora Kristo ere byo monyore Kristo iliyo onyoro boguma bwakare na kare Yesu ngwira nare no burutwaye bwabererange ayotera monyora Kristo irali bageri saba monaye teba nyuma yane omonene Yesu Kristo na chira sore na sabiro gotoreka ne keirie na gusabo kwabiro kwebe byane nyabere Yesu onchene ontorie na orikeli taria nasigetabu kyoma aya saitani nemeremo yao na yekanire na moitabire ne Kristo kobo motoria uwo mabwane aso kwegena asiri taria Yesu tiasaba monaye tata asiri taria Yesu
na wakirembuya mono asenge njogo toreka komusubati oli komusacholia na mone mumurolia pia munasenge wakorera mangana maya nande kwa motorire waona murende ne chinguru cyano moiko tiwo wime yae bia munasenge kwa mokorera mangana maya imyama nyazo Kristo nabigota nyarekana nga nora seme cyano nora samarwere tigaire kera tangera tambukireke egere nsaba monaye tata serie tari ya Yesu na sabire omuriyereria asebire binyasaye anosia seme cyano awetera na sabire omoyo koweniwa omoko boriwa sengeje wakwana mona intwe nga chinguru nchiro asogosaba okonyasa mokorera maya eliamanye nga enyasai nandago itabere nandago tunyane mono pia muna sengeje kwa mokonyire imyamanya zo Kristo nasabira kugena tiango inamba yane yesimi andegero kina borabe okondia na mone wemiganda nabako gusisini namba yane yesimi ni Yesio 7 28 74 77 93 ingirore nainde ile 07 28 74 77 93 ake nambe yo onye gutatogo saba nyogotata mana ubanda bintu binde utate woche kanisa uchakera Monday wikali tukulia Sunday no turalia uno wocha nabagotonyora ake nambe yo egerensa ba monaye no mone wemiganda akora mangana maya bia mono na ndembia mono. Shalom, God bless you. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi omurigereria bwa television ya Ndizi TV bono na bukura ry'ubunchoria bwaho ase television ya Ndizi TV chinga kichindi chonsi elio wikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira senyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe kiremambia yamatuko yiwiki guchakire Jumatatu goika ijuma chinsa 12 chamambia goika chinsa isato imeya Ndizi TV Bona botambe to gochakeri litukuliao ase ogwansu tumede na manga koraganire kuritukulia igoro no tukobogima konde bone mambia ni goto kwarigania ase morobiri ogwe ensaki umete sara no mete ensaki umete na mugasogete umete mambia ewa no mada dena ki tiganda sokye gerogo isiko nda nyenzaki na nenzaki umete ne bwate vitamini ne bwate ona entwe manjo morigeri ntura gotika maiga imana ntuno to kwa vitamini gete vitamin D murubye no yo mubuka uguchakia na kurosa litukuriao asenjire ndunge kima ensakia ya Ndizi TV asugo kumanya iguru yamangana siasa aliatekire obuchenu chisemi richiko na boigo iguru